Республикара уехсерен сывлахпа спорт кунне ергелесе тахшанах еланагене. Кашни район хуларах палырны спорт уявне тарлерен ертерейше темдерлі омырду сывыбурныш ергебейшеғынна викторины зембе конкурсе. Осталых класс зем ергелеше. Шул зеренях Чаваш ен спорт министерстве шакуна чилайх ергелезе ертереген район зене палырдать. Сывылықпа спорт көне сывы бұрны жергене бұғынаған қашыне жиншын пызы көяу. Шақ көн жинзем ұйрым жарын, ұшқынба, ешімебе басейін райышсе савынайшы. Спорт кременезінші қол жүрім недіріпледейші. Он зірбүшіне қастарзем тәрлі еші омырды зімбе асталық класызыне құтшынайшы. Қашыне район сывылыға жерепритмелі күна қайне еверлі ергелізе ертерес, ойықсерен спортдағы тларақ шынна явыштарас тезе дырыжайд. Чаваш ен спорт министерстве егебінде вұнда хромышылғы кадар рудзіне бәдемлетсі, сывылықпа спорт көне лайхер тереген районзене пилекин бе палыртры. Чылайық муниципалы бірлежу, чылайық пылу бараган организации, чылайық спортшурча, чылайық елдарыха е микрорайон, тада хайне еверлихпе палыртны мероприятия. Спортпа сывлық куне чылайхер терегензем вормарзем дезе черепліце калама булайд, а кальдень марвазем твады имбе палыртна. Чылайық муниципалы бірлежу яда жинзе елня. Вазем хыщен и камышкарлашка жинже елчек зем. Вазем спортпа масылу явзене хастарер тернегуш кереть. Калабыр Пальдер Ергеления, Ашнинзин спортфестиваля, Хайни Еверлихпе, Палерна мероприятия, да, девочно. Лашки Жузентегнаш, в ренде учреждения Вали, миллион латенгелях, тадарень, спортмен Тарземильна. Пызы Пальдерышля, Пулум Зентень Паре, физкультуру комплексне, спорт школе жумне пролешерен дезе жулады. Районда вона хоккей коробке, кашни шкулда в спортзале, Вылямалы площадка земле, физкультура баспорта адамдара сажыре, пызы пулы жубарашы. Спортпа сыблық күнне конкурсра балырна район зем жечмар, үтті дырық земде шулі шайра ертерес тезе дырышна. Чипахи малды вырын ежынны мар балах, шинзен сыблық не шереплетме майзем дозабаны. Республика Галарам Вали, Юлия Адюкова.